Bakakang TV, télé askan wi. Bakakang TV, télé askan wi. Ma ne la, dawal gaaw abonné si Bakakang TV. Acca gars yi, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Bakakak TV 100%, nuyu naa kulluhum. Tey ñu amoon benn invité, ñu koy wax Jama Yàlla ko bale yàlla ko coox. Jama, na fi om ba waxe jega jam? Waaw, maxey sant a paax, maxey jega jam fo ɓor neeke, ziare a fop neeke, gidma fop it, siyaare a waa Kocoox, gidma den a paax, wo it gidmang a paax, o gara es refo fop es refo. Wa Jama, i ngaro xane depuis yaaga bo ndiik, i nga o fatox refna loqof te i nga o yet na of oxe yoon togoona te ref uno no Njom. Nun mbog iyo fop, nu mbogoog yo Njom ne depuis ya te retna, i nga teero Jama. Xaro waral Jama rok no ruqum rek a fatox? Xaro waral kene? Non, refe dara no Nicolas, waag o gara eso fop eso i. No ten moom andaam xa i numtuwiid, oxey waaja quoi i, ka waaja ndax xana numtuwiid. Maxey gidman a paax to sant an, layane it mete refna yasam a te jega jam i, tokum daal i ndefa. Mais ka i nga depuis yaaga bo ndiik, Nicolas, ça fait 3 ans na Nicolas retu, o reɗ'u a Sika Mbay Nicolas, te ret u bo a ɓokong no Njom. I nga o Nicolas depuis ya te retu presque 3 ans xawma 5 ans, i nga a teero a Jama. Xaro waral tekaral ne fo xaro tax Jama aussi a riposte? Non, refe dara, anda rek kam ref u no roqes rek ɓaato xemandooxa i. Mi moom vraiment o Ndiaw ndeɓ ndutuñ refum, janga Njom, wax deg wamo ley sax e refa fulim mbir i. Fop daal oxey naxa Nicolas. Nicolas daal o gara eso fop eso i, mi daal maxey teen bo ndiik, Njom ne moom maxey teen. Mais ka i nga laaga bo ndiik Nicolas na te retu, i nano a jeg rumeur ka i njotna nanayo kamane yaam ka leye Kocoox pour te jeg champion xana laaco doy waar. Xaro gar fo o ley no ñuxur? Non, kaga andam koy, xa gara xe na moƴ ka kaga, mais Kocoox presque a njega champion quoi, yaam Nicolas champion fa refu ten garate, nda maxey meen it, mi o ndeɓanong refum, xeɗa maaga ma Kocoox it, xeɗa den a de ndimle am teen, a ndam teen den fop den wa Kocoox, ande o ɓiy den, o ndeɓ den, o ndokor den oxey no Njom ne ta a bugaan ten fop ten te viser u quoi. Maaga xu refna daal o ɓiy Kocoox, maxey xeɗang maaga ngir roog ku waagona teen a o dam teen, ande wax deg o ndeɓanong nuun oxey Njom ne ta bugaan. Mais leŋ ka ref ka jeg mayu ka i nan no Kocoox, te laya gigim we a mbañ wo, a mbañ ba a leɓwin e yaafi daan wa tig a ngaƴu meen to Kocoox ka i nante pour champion ref ma ka laaca difficile. Nuno ban problème nun njegu fo maak we, wala ban problème te gara fo kaaga? Non, in moom vraiment i njege problème fo maak we a côté es boog i. Njom koy o nananga de leya kaga, xaƴa Njom ka ɗom to Kocoox we na ñoowatama Njom ndiiki mayee. O ɗeetangaan we na njanga Njom Kocoox xaye mete refna mayee, i njege pir ɗik, i njege wiin ɓetuk wana njanga Njom, to saax o refangama janga Njom wo soom ka yaaca ɗom na wo, parce que maak we ke de nga'ayo refu ye ko waro jalik ndiiki ɓisa den xaalis. Njom ne teelange fel fo wo daal pour o ref mbir ka ɗomaa, parce que in i mbar'a njel mene i ndefna, i mbar'a njel mene, ndaa koy i njege a keen. Mais est ce que kangama ke ndefna kam Kocoox nuun matayo den lama jege kangama ka andoona yee xane a jege prix kamil ka ndefna meen tanaan fadlu kamil ka ndefna yo me kulu ndanan ka ndefna yo me den waaga den mbap yo den a sipa den a ngen na den? Est ce que nene nuun way ndeta ngestu xooko waaga a jega koy wa andoona yee waami ne te a kon den te ref comme donc xe nan ne Ibou Diouf fo Diaga Diouf Kocoox fo lakas? Est ce que nuun wey mato den to lam waaga a mbeerayo no Njom, a anda yo ke refna Njom? Non, waaga ka i mata den, ka i mata den a paax. Waaga fop ino, Ibou Diouf be es a refa, Diaga it be es a refa, Thiathie es a refa, maxey simna den encore. Waaga moom vraiment wiin ino quoi i, in way mata den. Njom moom a ɗoma ɗom i, maxey gidma den a paax to sant a den encore. Mais est ce que ke Njom a laamtina deg nuun way mbi'an? Non, in way njema ten a paax, in xa teɓandong i ndefu, in way njema ke Njom a simtina moom, in way njema ten mayu. Mais ka i nga'o na doom ndey fa baftu Njom ne, pour o ga'atel Njom ne rek ka difficile a. I mbugu ando saison ne ren namo préparer tano? Non, saison ne moom vraiment préparer anum a paax, xaƴa koy ka fadafule ndaa xana gar. Est ce que weta fula? Non, wetaam. Weta? Ñaata sortie fi'a fulo? Non, mi fi'aam trois sorties. Trois sorties? Trois sorties fi'um. Trois sorties fi'um fop ñaka den. A ko ñaka den? I. Mais en tant que jeune, waxey soog o commencer a fi'a trois sorties. Olof Ndiaye nee na tant que dox jeexul, waaxu du jeex. Xar o layka fog gendof we andoona yee wey seetan à travers le monde, fo nuun weeke andoona yee aussi, est ce que nu mosa njego autorité na mosna gen saate nuun, a ref ambassadeur nuun, a damta nuun no coté ke nu mbugna? Non, in moom wax deg i njege tamit coté laga moom vraiment. Kaga moom kene laamtaxam, ɗayam teen a paax, parce que coté Ndiomb ne moom e génération ne mi den na ndamtaxam teen. Saate fa jegaam xa gara xa ngena na kama saax la koy na ndamtaxam, mais saax la ko coox rimema xaye Xamad Fa Ndeɓ oxa de leya Xamad, Ibou, Saliou Diagne, Boucar wene bo mbaad o boyes o leŋ ola gen na o Ngelo, o xaaga weec kinum bilay walay ka xij na mi trop i. Wene in Gora Diagne in tout, wene moom vraiment wiin so fopeso ka de mbi'ayo nami i. Kam fud ka Njom, de ngoyam, a envoyer am xalis paas affaire kene fop o i. Wene moom maxey gidma den a paax to sant a den, mais coté gara xe moom vraiment maxey xeɗa den ñaan pour de moƴo ngariid quoi, bilay walay. Surtout autorité ke andoona yee xane en tant que jeune o ref ambassadeur saaxof, laam xane o retanga xane bo ref ténor Kocoox, plaisir denoox gon xane a mbara mbaago njego relève, a ndamtango. I lay tous les autorités de Kocox wala Niakhar, in way lancer appel à tout le monde, nu ndamto ɓiy saax nuun. Lam jege dara xane ka refeerna Kocoox, jege dara ka refeerna Niakhar. I ngeɗo kuluhum i ndayeron ten dong no ku andoona yee ɓiy Niakhar o refo rek bug njom nuun, autorité nu ngestuxo den, ndamto den. Lam xane leke xane o njaaƴ ten na refa o maak o feet gona jota, nu ndamto den. Budjet sport ne andoona yee xane oxey fudwa kam commune ke, nu ndamta den te pousse a den. Lam aussi keke ten mbugyo ten ta mbi'yo yakar den a mbar o ñoowin teen famille den o feet. I ɓato ndakwiid o xane ka i ngo poulain nuun depuis lors boobu ba léegi a tegel sanction, te ref ordi. Xaro lay ko ten, te ref o grand nuun? A maaga bo ndiik jegim ka layma no maaga. Champion ngo fopo i, xeɗa rek wiin we a mbasanin vraiment i, a ngaƴin te gara maafel vraiment, yaam ten moom ka fog jom ne trop, ka fog no njom ne waaga. O grand faaxo vraiment. Maaga kay mi moom jegim mbir wax deg, pir ke fop fodanum i, pir ke tout fodanum ay. Wene fop o im limangam juum, wagimo lim coté laga i, yaam xa gara xe mi fop it maxey ziare a den wene fop ay jam maroon wene tout. Wax deg ka conseiller axamo normal, jam maroon Dioyin waga ka conseiller axamo normal i. Abdou mana kene a Mbelakajaw wene fop ka conseiller axamo, a mbi'ayo na mi, a ngij na mi trop koy. Abdou ka xota o auto, a leyame reti xot kin, bilay walay te xotiidam i mene bo a Mbelakajaw mene fop ziare am a den a paax. Niakhar ay ñoom Ndene, ay Aziz, Serigne Modou, Hamad wene tout ziare am a den a paax, ay Ndianin wene Diene fop i. Mi daal wa Niakhar tout maxey ziare a den a paax. I est ce que na saison ne wetu jega fula combat na ngoor ke contacter ango combat a fula ful? Ndaxte boobu ba léegi jege rumeur ka njot ina nanayo, ndax kaga naga deme tu wala deed? Non, ngoor ke coté laga moom, ngoor ke na ngoor ke moom den na arriere ayo i de. Maaga moom den na arriere a, ndaa mi moom xaye sax avance fe gar angam ñaamin. Mais xa wara? Nicolas moom fop um jega nga combat it ten na geenu kan ten. Ndaxte Nicolas oxu rena Sika Mbaye, Nicolas o xaƴ njom a Sika Mbaye fa gara ref relève of, a gado cumbukay ke saqoogona, est ce que pour yaal ma jeg combat xana yooɓ? A peut etre a waaga a Diambar a garanga comme ten rek a waagano xot, parce que mi moom xaye moom oxu waagema coox xaye to ref gérant oxa andoona yee i mbara mbaago maafir, bilay ndiiki um xot avance fe kaaga refiram problème. Mais est ce que avance of xana yooɓo xotel? Lam kate koy oxu refna ref Nicolas pour o xotel jeg avance xana jafeñ de. Non, anda ke leyoonga, anda andam it. Non, dara kaaga de leyonga rek ka mbaro gar. Non. Njom jege ino in pir ke in na ci'tiran a qoox in xaalis, ngoor ke a nanga sorale ayo kaaga yit in i njeg kiro xaalis so ka mbaro ngar. Non, andam ye wo fa xooxof jegiro problème pour xot combat, mais est ce que oxu leyna yee xane a Sika Mbaye Nicolas gadwanoog na bagage Nicolas mu Nicolas jotoog na ta langa fo ten, o ten xoto combat o yaal ma won wa ɗaan ke de. A mais dara. Njom moom nene o ga jege kene. Est ce que refe bagage ke ngup yo doole te tangoor ke ƴufa? Non, a waaga ref koy, mais i saqafule dara, bilahi, i saqafule dara. A bara de. I saqafule dara. Ka te o meɗ kam ndaga o xeefan rek te doxo mbindof de. A dena fogu koy, neno ga'a tig moom o yarwanga teen, a ku refna waaga soɓong teen. I wax deg, to Nicolas moom xaye mu ta re ina ley ine a ley ama leye xaye gari itam gar, parce que fopes kam tegino ten wax deg. Maxey xeɗan a paax it te moƴo dam teen, ten Nicolas. Wax deg fa yala a njom ne mi moom yakaranum ten a paax, bilay walay. Ku ta waag na teen koy, maxey xeɗan o ten te moƴo dam ten a paax ke ta dama teen. Acca gon gaa yi, ñu ngi ci dernière fin émission bi, ñu leen di jaajëfal, di dëgmal ñëpp de lay xaro tagtoor ka fo xaro asux ka xane fogof fo pirkenof fo xarit ke andoona yee den mat no a ndef jegeñaale fo waa Bakakak TV. Xaro layka den? Non, Bakakak TV moom maxey xeɗana den de ndet bo a ndef xa télé xa mayu, o télé maak a njegan na qoox den wa andoona yee moom wax deg mu o kiin a fodna no Sénégal xan waag o nana gonum i meke bo Espagne. Wax deg mene moom nuun moom jegim ndabid nuun vraiment. A léegi nak damay nuyu sama grand frère quoi, Assane Fall bu Guédiawaye, kooku sama patron la vraiment. Temps yi moom mooy loolu, moom ay jox lekk, moom ay jox lépp, li ma jëndal ay saaku mu xam sax, ay saaku spaghetti, affaire yooyu yëpp, te damay jox xaalisam chaque jour vraiment. A ñoom Mbay, a ñoom Ibou sama ménagère, Ibou moom sama grand la, Ibou Dia. Ñooñu suñu place yëpp daal maa ngi leen bëgg di sant, a ñoom Ndey Fall vraiment. Ñooñu moom dañoo son ci man chaque jour, ba ma wàccee gars yi dañ may jox xaalis, billaahi. Moo tax instant yi moom vraiment combat yooyu ñu waxoon daal ñu taxawoon moom a gënal quoi, parce que gars yi nag may sonal, billaay walay. Billaay, bu may lekk léegi sax si place ba damay rus quoi, billaay walay. Non, Olof Njaay ne tant que dox jeexul waaxu si du deex, yàgg-yàgg dina ñoddi bu daggul dikki. Te je pense que bien ne ndaw nga, jaragul nga yàkkamti ne sa àdduna li ci sa kanam moo ëpp li wees. Gon nañ ñaan Yàlla liy ñëw yàlla na dàq li nga xam ne moom nga weesu. Ñi ñaanal tous les téléspectateurs Bakakak TV ak ñi seetaan, ñu ne acca rendez-vous à ne pas rater bientôt, ñoo ngi del siwaat ak yéen ci deuxième phase. Ñu ñaanal ñëpp, di ñaanal kulhum rek, di ñaanal waa Koocoox, waa Joyin, waa Tukaar, waa Bakakak, waa képp koo nga xam ne rek yaa ngi béggee Bakakak TV rek, ak waa Ñaaxaar yëpp, kulhum rek. Bu ñu limee sax dañuy juum. Ñu ngi leen di béggee. May nuyu nag sama kër, sama waa kër, sama mag, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama rakk, sama xarit Mari ñing ma fa nekk, nga xam ne mooy Goro Jaga Diouf. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu Ubbi Diouf borom Koocoox, di leen jox rendez-vous ba léegi incha Allah. Jaajëf.